Псалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Белэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Щӏыдодзэр литературэ зэӏущӏэныгъэхэр программэр. Еджагъэшхуэ Хьэкъун Барэсбий и тхыгъэхэм щегъэлъагъу нарт эпосым ныбжьышхуэ дыдэ къызэрызэринэкӏар, ар ди лъэпкъым и ӏэужьуи зэрыщытыр. Хьэкъуныр мащӏэу абы зэрылъэӏэса къудеймкӏэ гурыӏуэгъуэ пщещӏ ар ди лъэпкъ хъугъуэфӏыгъуэм зэрыщыщыр. Барэсбий ди лъэпкъ ӏуэрыӏуатэми, ди нарт эпосми, лъэпкъ щэнхабзэми, мэкъумэш ӏуэхухэми фӏы дыдэу хищӏыкӏыу къэхъуащ. А псор и акъыл зэтеувэгъуэм къызэрыдэхъуар хьэкъщ. Ахэрщ и тегъэщӏапӏэ нэхъыщхьэ хъуауи щытар мылъкум ефӏэкӏ хъугъуэфӏыгъуэ тхылъыр щигъэхьэзырам, Адыгэ къэкӏыгъэцӏэхэр тхылъым и гугъу умыщӏыххи. Адыгэ лъэпкъыжьым мэкъумэш ӏуэхухэмкӏэ щӏэныгъэшхуэ, ботаникэ щэнхабзэ куу зэриӏар наӏуэ пщещӏ къызэхуихьэсыжа псоми. Девгъэплъыт къищыпыжа усэхэм. Къащтэ Дыкъуэнагъым и гъыбзэ, пхъэм ехьэлӏа пшыналъэ телъыджэхэр, нэгъуэщӏхэри. Федаӏуэт пхъэм и пшыналъэ жыхуиӏэм къеджэр журналист Щоджэн Лаурэщ. Пхъэр мэхасэ, пхъэр мэдауэ, пхъэм и дауэр къэсӏуэтэнущ. Мы зэхэсхэр фыкъедаӏуэ, уедэӏуэнкӏэ ар пшыналъэщ, пхъэм и налъэр бэ я уасэщ. Пхъэ гъэсынурэ сэ сыкъашэ, сыкъызэрашэр вы уэгужьщ. Мыжьэгужьмэ сыпэробзахэ, сыпэрахыжмэ сыфӏэмыщӏщ. Гъущӏыр ящӏмэ сэ согъажьэ, кхъужьеижьти сыкъогъагъэ. Гъэр фейцеймэ фызопӏыж, щӏалэ пӏыгъуэм сывигущэщ. Гуащэр тӏысмэ сышэнтжьейщ, кхъуафэжьейуэ сынызокӏуэ, гъуэгурыкӏуэр сэ изодз. Шабзэ ядзмэ сышабзэкъущ, кхъузанэкъу жаӏэмэ сыбзиихущ, уэздыгъэ нэхууи сыкъагъаблэ, бланэ уэгъум сыбашитӏщ. Тӏыукӏыгъуэм сыфӏэдзапӏэщ, азэнджапӏэу сыкъыхасэ. Арысейми срафоч дакъэщ, зэныкъуэкъум сраӏэщэщ. Щӏыр къыщапщкӏэ сыкъуэрагъщ, адыгэбжьми сэ сыблашэщ, зэхуэшами сывигуахъуэщ, бо къэтхъугъуэм сывихьэнсэщ. Цейр яхъуэмэ сычийщ, вий зэуэ къысщӏащӏэ, сыӏущӏыгъуафӏэщ, сыпсэуэлъапхъэщ, дыкъуэнагъ жаӏэм сыгулъэгущ, пщащэр гуэмэ сригухъущ, кърагъахъуэм сышынакъщ, пыӏэ къупхъэуи саухъурей. Ерейм хуэкӏуэм фигу сыкъокӏ, икӏыпӏэ жаӏэм сылъэмыжщ. Гулъэмыжуи срагъэкӏу, хьэщӏэ къакӏуэмэ сывиӏэнэщ, щхьэгъэрытым срибашщ, цӏыху ешахэм сражьауэщ. Гъуэгу гъэжьауэу сыкъыхасэ, пӏастэ ящӏмэ сыбэлагъщ. Сэ дунейми срищхьэпэщ, мафӏэпи сэ сыкъащӏ, ӏэпӏыщӏари согъэхуабэ, саухъуреймэ сывиужьгъэщ. Ужьгъэ лъакъуэу сыщӏагъэувэ, щхьэл ягъэувмэ сыгурыгъщ, къысщыгугъыр согъэпэж, жыжьэ ӏукӏым срагъуазэщ, щӏы зэпычым сратурщ, уэтэр пщыӏэм срипкъощ, къуэ быдэжьым сыкъыдаш. Фемызэшу фыкъэдаӏуэ, сыӏэнеймэ урысыбжьщ, сыпхъэӏэщэжьщ, сыщӏагъгубжьэщ, сыгубжьэтедзэщ, сыгуэндыкъуакъуэщ, сыгупкъуощ, сыпкъуоушхуэщ, сышхуудэщ. Сыудынщ, мы дунеижьми сэ сызэрымыхъуу сыт щыӏэ? Еух апхуэдэу зыр. Етӏуанэ пшыналъэри гъэщӏэгъуэнщ. Сыкъызэрашэр ӏэгуэщ, сызэрыбзахэр жьэгужьщ. Джэдыгуншэхэр согъэхуабэ, пыӏэ хуабэм срикъупхъэщ. Адэкӏэ пыщэт, Лаурэ. Сыкӏэщӏэблэщ, сылыгъэгъупӏэщ, сэшхуапӏэуи срагъэкӏу, мэшыр къэсым сыгъубжэчщ, шэмэджыкӏыуи сыкъыфӏалъэ, я лейуэ сыпэгъущ, и гъунэгъу тӏэкӏуи сывентхъулъэщ, махъсымэ зыщӏым сричейщ, сышынакъыуи сыхэлъыххэщ, псышэ кӏуэм срифэндырэщ, сригуфэщ, фэндырэ цӏыбу сыӏулъыххэщ. Мы пшыналъэхэм нобэ ди бзэм хэмытыж куэд щызэхэтхащ, пхъэм и къалэнхэм щыщ зыбжани щхьэщихащ, къимыгъэсэбэпыжу. Къамыгъэсэбэпым и цӏэр тхыдэм хохьэж, ауэ щыӏэщ тхыдэм занщӏэу хыумытӏыпщхьэжу хъунухэри. Къэсщтэнщ вэнтхъулъэ псалъэр. Ар ӏэщ зезыхуэми пхъэнкӏий ӏузышми иӏэщ. Ауэ апхуэдэукъым зэрыжиӏэр. Нэхъыбэм тележкэ е гу цӏыкӏу жаӏэ. Урысыбзэм къыхэкӏа а тележкэр ди деж къэкӏуауэращи, абы фэнтхъулъэщ адыгэхэр зэреджэнур. ӏэщым и кӏэрыхур зэрыдашыр япэм пхъэм къыхэщӏыкӏа гут, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, вэнтхъулъэмкӏэ куэншыбыр дашт. Мис апхуэдэ защӏэурэ хуэмыфащэу зыӏэщӏагъэхуа адыгэ псалъэ куэди къигъуэтыжащ ди щӏэныгъэлӏым. Акъыл жанкӏэ лэжьыгъэ щэджащэхэр зи къалэмыпэ къыщӏэкӏыну щӏалэр гупсысэшхуэ зимыӏэ фӏыщӏэ лъыхъуэ гуэрхэм яӏэщӏэкӏуэдэным куэд хэлъыжакъым. Зи гугъу сщӏыр я военкоматым и ӏуэхутхьэбзащӏэрщ. Ди жагъуэ зэрыхъущи, апхуэдэхэм щӏэныгъэ гъуэгу къудамэхэр гуауд. Барэсбий зэрымыщӏэкӏэ дзэм яшамэ, и ӏуэху зэблэурэ нэгъуэщӏ гъуэгу техьэжамэ, хэтыт зыщӏэнур лъэпкъым и хъугъуэфӏыгъуэр абы къиулъэпхъэщыжыну? Апхуэдэ щапхъэхэри мащӏэкъым. Ауэ Алыхьым фӏэкӏа ар зэзыгъэзэхуэфын щыӏэу къыщӏэкӏынкъым. Ди еджагъэшхуэм и шынэхъыщӏэ Хьэкъун Мухьэмэд жиӏэм девгъэдаӏуэт. Тхьэмахуэ нэхъи ихьакъым. Университетым къикӏри Барэсбий зэращтамкӏэ тхылъыр къытӏэщӏыхьащ. Икӏи ди гуфӏэгъуэу студент хъуам а тхылъыр ӏэщӏэзгъэхьэжащ. Зэман тримыгъэкӏыу тхылъыр иӏыгъыу военкомым деж кӏуащ, сыдэвмышу вдэтэкъыми, мис иджы студент сыхъуащ, жриӏащ. Дэ щӏалэ уэ пхуэдэхэм сентябрь къэсыху деӏэбкъым, институт щӏыхьэну хуейхэм зэран дахуэхъукъым, жиӏащ военкомым. Барэсбий ар игъэщӏэгъуащ икӏи повесткэр иӏыгъыу я лӏыкӏуэр махуэ къэс зэрыӏутар жриӏащ. Цӏыху ӏейхэри щыӏэщ, щӏалэфӏ. Ар уи щхьэ йомыгъауэ, сынохъуэхъу, къыжриӏэри къиутӏыпщыжащ. Ди адэр зыхуеяр Барэсбий мединститутым щӏигъэхьэну арат, ауэ и къуэ нэхъыжьым къыхихамкӏэ пэрыуэгъу хуэхъуакъым. Пэжу жыпӏэмэ, Хьэкъун лъэпкъыр къыздиӏэпхъукӏа Къэбэрдейм зэрыкӏуар и гуапэт. Хьэкъунхэ ящыщ уапэщӏэхуэмэ, зэгъэцӏыху, ахэмрэ дэрэ ди лэгъуп зэхэтхащ, ар зыщумыгъэгъупщэ, жриӏауэ щытащ ди адэм. Икӏи гъэщӏэгъуэнкъэ япэ курсым хэсу щыгъын гуэр иригъэдыну Налшык деж дапӏэм щыкӏуэм квитанцыр къизытхыкӏ бзылъхугъэр тригъазэурэ зэтӏэу-зыщэ Барэсбий и унагъуэцӏэмкӏэ къеупщӏащ. Хьэкъуну къыщыщӏэкӏым, къыдэкӏри ӏэплӏэ къыхуищӏащ, псомкӏи къыщӏэупщӏащ, езыри Хьэкъунхэ япхъут, ар Хьэкъун, Атэлыкъ Фатимэт, Вольнэ аул щыщт. Занщӏэу я дежхэм Барэсбий зэрыӏущӏар, Шэрджэсым Инжыдж зэрыщыщыр яжриӏащ. Университетым къакӏуэхэщ, Барэсбий къагъуэтщ, яшэри, тхьэмахуэкӏэ унагъуэ-унагъуэкӏэ кърашэкӏыурэ нэӏуасэ хуащӏауэ щытащ. Иужькӏэ Хьэкъун Алисэхь Барэсбий деж къакӏуэ зэпытащ, къыдэӏэпыкъуу щытащ. Барэсбий дунейм ехыжыху зэрыӏыгъащ. Алисэхь Псынабэ деж еджапӏэм географие жыхуиӏэмкӏэ иригъаджэт, Хэку зауэшхуэм хэтат. Барэсбий университетыр диплом плъыжькӏэ къиухат икӏи абдеж лэжьапӏэкӏэ, адэкӏэ еджэным пидзэн ӏуэхукӏэ къагъэнэжауэ щытащ. Арщхьэкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым и обкомыр щӏэлъэӏури, къэкӏыгъэхэм и къэхутакӏуэ институтым щӏэныгъэлӏу къашэжауэ щытащ. Атӏэ университетым щеджэм зыхуежьа ӏуэхур къигъэнакъым. Зи гугъу сщӏыр Адыгэ Хэкум, хэгъуэгум, адыгэ щыпсэу щӏыпӏэхэм къыщыкӏ къэкӏыгъэхэм я адыгэцӏэхэр зэхуихьэсыжыным, ар тхылъу къыдэгъэкӏыжыныр аращ. Къэкӏыгъэ миным я адыгэцӏэхэр къигъуэтыжащ, абы щхьэкӏэ Къэбэрдейми Шэрджэсми къуажэхэр къызэхикӏухьат, ныбжь зиӏэ ди нэхъыжьыфӏ щыӏэжхэм яӏущӏат. Тхылъыр хьэзыр хъуа пэтми, ар къыхудэгъэкӏакъым. Илъэс бжыгъэкӏэ щылъащ ар дунейм къыщытехьар 1193 гъэращ. Арщхьэкӏэ Барэсбий етӏысэхакъым, ар щыӏащ Адыгей, Шапсыгъ къуажэхэм, Щхьэщэхужым, Иордан адыгэхэм я деж. Яӏущӏащ тырку адыгэхэм. Адыгэ къэкӏыгъэцӏэхэр нигъэсащ 1100-м икӏи тхылъыщэу къыдигъэкӏыжащ 1792 гъэм. Арщхьэкӏэ Барэсбий илъытэт мы ӏуэхум куэдкӏэ нэхъ пасэу щӏэдзэн зэрыхуеяр. Бетэмал, жиӏэт, къэкӏыгъэцӏэ куэд щӏы фӏыцӏэм здыщӏахьэжащ ди нэхъыжьыфӏхэм. Ахэр гъазэ имыӏэу ди бзэм хэкӏуэдэкӏыпащ. Адыгэ къэкӏыгъэцӏэхэр жыхуиӏэ етӏуанэ тхылъым щелэжьым щӏэныгъэ ӏуэхури игъэувыӏакъым. 1771 гъэм пхригъэкӏащ мэкъумэш щӏэныгъэхэм кандидат цӏэр. 1790 гъэм ехъулӏэу игъэхьэзыращ щӏэныгъэм и доктор цӏэр пхригъэкӏыну. Щӏэныгъэ ӏуэхукӏэ Барэсбий зэлэжьар къущхьэ хъупӏэхэр егъэфӏэкӏуэнрат. Абы теухуауэ Барэсбий 1792 и гъэхэм Къэрэшей-Шэрджэсым щригъэкӏуэкӏауэ щытащ Союзпсо, Урысейпсо щӏэныгъэ къэхутэныгъэ зэхуэсхэр. А зэманым мы ӏуэхум къэрал мыхьэнэшхуэ иӏэт. Гъатхэ гъэмахуэхэм ӏэщ цӏыкӏухэри ӏэщышхуэхэри здаӏыгъыр къущхьэхъу хъупӏэхэрат. Совет Союз къэралышхуэм а зэманым лыкӏэ, гъэшкӏэ, цыкӏэ и хэкӏыпӏэр къущхьэхъурат. Барэсбий и кандидат лэжьыгъэр щигъэхьэзырым къущхьэхъушхуэм тес зэпытт, лэжьыгъэ куэд иригъэкӏуэкӏт хъупӏэхэр егъэфӏэкӏуэным и ӏэмалхэм лъыхъуэу. Ар лэжьыгъэ хьэлъэт, щӏыпӏэ зэхуэмыдэхэм хьэсэ щэ бжыгъэхэр къихухьти, хьэсэ къэс щӏыгъэпшэр зэхуэмыдэхэмкӏэ егугъут, ахэр нэхъ зыщхьэпэ удзхэр къыхигъэщт, хьэсэ къэс езым бгъэдыхьэкӏэ щхьэхуэ хуиӏэжт, игъуэ нэсмэ хьэсэхэр шемэкӏэ пиупщӏурэ удз цӏынэхэр зэхуихьэсмэ ишэчыжурэ, удз зэщымыщу зэхэтхэм я зэхуэщытыкӏэхэр иубзыхут. Ӏуэхур куэд дыдэт. Махуэ псом щхьэ къэмыӏэту къарукӏэ улэжьэн хуейт, кӏэщӏу жыпӏэмэ, гугъуехьт. А зэманым сэри сыегъэджакӏуэти, гъэмахуэкӏэ зэман щызиӏэкӏэ къущхьэхъу сыдэкӏыурэ сыдэӏэпыкъут. Къущхьэхъушхуэу дыздисыр нэхъ къуажэ гъунэгъум километрэ 90 хуэдизкӏэ пэжыжэт, абы укӏуэнуми машинэ щыӏэтэкъым, лъэст узэрыкӏуэфынур. Тхьэшхуэм цӏыхур къигъэщӏу акъыл къыщритыжам, щӏэфыгъужакъым зы мащӏэкӏи, сэ къызэфӏэкӏыжа къыщыхъуу къыспэувыжын къахэкӏмэ, жиӏэу. Атӏэ гъунапкъэншэу акъылыр къритащ. Иджы ар зэлъытыжар зритарщ. Хьэлэмэтри аракъэ, цӏыху къэс езым и псэм фӏэфӏыр къыхех, абы и акъылыр хуеунэтӏыф, хуегъэлэжьэф, зыхуей дыдэр къызэрыхихынумкӏи цӏыхум и хуитыныгъэр инщ. Апхуэдэу щыщыткӏэ, фӏым ди акъылыр тедгъэлэжьэну къаруи лъэкӏыныгъи диӏэщ. Ди ӏэщӏагъэ зэхуэмыдэхэр щхьэж къыхиха елъытакӏэрэ едгъэфӏакӏуэурэ, зым къыхилъхьэм адрейм зыгуэр дыщӏигъужурэ, акъыл зэхэдзакӏэ гъащӏэр ипэкӏэ мэкӏуатэ. Языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэр тхылъымпӏэ куэдым хэсын хуей мэхъу, щӏэныгъэ лэжьыгъэр ягъэбэгъуэн папщӏэ. Ар ӏэмал зимыӏэщ. Хьэкъуным тхылъымпӏэ хэсыным нэмыщӏ губгъуэ хуитри щӏищыкӏын хуейт, банэ зэхуэмыдэхэри зригъэлъагъуу, лъэгуажьэмыщхьэ зригъэурэ удз цӏыкӏужьейхэри къилъыхъуэу, жыг абрагъуэхэри къихутэу. Абы и лъэм зэпича псори зэхэплъхьэжмэ, мы щӏы хъурейм и инагъыр къемэщӏэкӏауэ пхужыӏэнущ. Апхуэдизу лъэпкъым хуиӏэ фӏылъагъуныгъэр гъунапкъэншэти. Щӏэныгъэлӏым и телъыджагъым апхуэдэ куэд хыболъагъуэ, гулъытэ хэха хуэпщӏу уелӏалӏэмэ. Гъащӏэм къыхиха дерс защӏэкӏэ нэхъапэм псэуа ди адэжьхэм яӏа ӏущыгъэм щытхъу хуеӏэт, егъэлъапӏэ, фэрыщӏагъи хэлъкъым. А къигъуэтыжхэм ирогушхуэ. Мис, ди пащхьэм кърилъхьахэм щыщ сатыр зыбжанэ. Дыкъуэнагъыцӏэр къысфӏащ, бгыщхьэм и лъагэм сыщокӏ, си щхьэкӏэр уэгум лъоӏэс, уэсэпсым къабзэу сетхьэщӏ. Мы усэ сатырхэр зытхар хэтми тщӏэркъым, жеӏэ Барэсбий. Ауэ хэт итхами, абы акъыл, щӏэныгъэ, набдзэгубдзаплъагъэ зэриӏэр шэч зыхэмылъщ, жи. Арэзы удэмыхъуныр жэхьилагъщ. Ди лъэпкъым дыщӏэгушхуэн зэрикуэдыр дигъэлъагъужащ Хьэкъуным. Барэсбий куэдым щыгъуазэт, Алыхьым къритауэ зэчий иӏэт, гужьейтэкъым, щыгъупщэртэкъым акъылыр бгъэлажьэмэ, фӏы куэд къызэрыхуэхьынур. Федаӏуэт Мухьэмэд иӏуэтэж теплъэгъуэ езым и нэгу щӏэкӏауэ. Барэсбий сыщригъуса гъэм зы урыс лӏыжь ди гъусэт. Ари къэкӏыгъэхэм елэжьт, кандидат цӏэр иӏэт, куэдрэ Къэзахъстаным щылэжьат. Гъуэмылэр институтым и машинэм тхьэмахуэм зэ нытхудишт. Тхьэмахуэ гуэрым гъуэмылэр къыдашатэкъыми, пщэдей хуэдэм тшхын димыӏэжу дыхъуащ. Урыс лӏыжьыр хъущӏэу щӏидзащ, ауэрэ тхьэусыхэм хыхьащ, гужьеящ. Дыздыщӏэсыр чэтэн фэтэрти, Барэсбий къызжиӏащ, Мухьэмэд, мы ди нэхъыжьыфӏыр ныбжь иӏэ щхьэкӏэ гужьеигъуафӏэщ, ерыскъыхэкӏ гуэр щыӏэжмэ зыкъэплъыхь, жиӏэри. Къэзгъуэтыжыфар кӏэнтӏрофиплӏрэ нартыху хьэжыгъэ тӏэкӏурэт. Мыращ згъуэтар жысӏэу щезгъэлъагъум, атӏэ дыбейкъэ, жиӏащ щӏэгуфӏыкӏыурэ. Шэджагъуашхэ хьэлэмэт хуэтщӏынкъэ иджыпсту ди нэхъыжьыфӏым. Ди ӏэгъуэблагъуэм удзыпцӏэхэм шагъэфӏэӏур куэду хэтщи, нэхъ тхьэмпэ щабэурэ ущымысхьу фӏыуэ къэхь, жиӏэри сригъэжьащ. Нобэрей щӏыкӏэм тету дгъэшхэнщ ди гужьеяр. Арат жиӏэр Барэсбий. Шагъэфӏэӏу тхьэмпэхэмрэ зы кӏэнтӏрофрэ фӏыуэ упщӏэтауэ борщ щхъуантӏэ ӏув тщӏащ. Ар урыс шхынщ, жиӏащ Борис етӏуанэу, адрей кӏэнтӏрофищымкӏэ нартыху хьэжыгъэ тӏэкӏу хэткӏутэурэ кӏэнтӏроф шыпс тщӏащ. Мырамысэри фӏыуэ щӏэгъэжьыхьауэ тщӏыри, ди мэжалӏэр абы ирихынщ, жиӏащ Барэсбий. Къущхьэхъу шейр куэдщи, ар ӏуэхукъым. Ди урыс лӏыжьыр гугъэр кӏуэдыпауэ щӏэлът фэтэрым, тщӏэри фӏэӏуэхутэкъым. Къакӏуи шхэ щыжытӏэм гъуэмылэр къэсауэ жиӏэри псынщӏэу шхапӏэм къэкӏуащ. Тщӏар фӏэфӏу ишхащ, и мэжалӏэри текӏауэ къыщӏэкӏынщ. Мыр дауэрэ къэвгупсыса, жиӏэт лӏыжьым. Барэсбий дыхьэшхт. Мыпхуэдэ губгъуэ дису, мыпхуэдэ дуней дыхэту угужьей хъуну, жиӏэт. Губгъуэлӏу ущытын хуейщ. Си шынэхъыжьыр нэгъэсауэ губгъуэлӏт, нэгъэсауэ адыгэт. Тхакӏуэ цӏэрыӏуэ Даур Жэхьфар жиӏауэ щытащ Барэсбий щхьэкӏэ. Барэсбий узыфӏэмыкӏыжыну къэкӏыгъэхэм я тхьэмадэт. Си къуэшыр и гъащӏэм и икӏэрей илъэсипщӏым Къэрэшей-Шэрджэсым къэкӏыгъэ ӏуэхухэмкӏэ институтым и унафэщӏым щӏэныгъэмкӏэ и къуэдзэу лажьэкӏэрэ адыгэ нартыху лъэпкъхэр зэригъэпэщыжауэ щытащ. Абыхэм ящыщу нартыху хужьыр колхоз-совхозхэм къагъэкӏыу игъэпсыфащ. Апхуэдэу колхозитӏым адыгэ мэшыр ялэжьу икӏи ахэм фейдэ мымащӏэ къыхахыу гъуэгу тригъэувауэ щытащ. Апхуэдэ къабзэу адыгэм ялэжьу щыта гъасэр килограмм бжыгъэ зытӏущ къигъуэтыжри, институтым и щӏыгухэм хисэурэ жылапхъэхэр тонн бжыгъэкӏэ игъэхьэзырауэ щытащ. Арщхьэкӏэ ахэр псори Совет Союзым и гъусэу дэкӏуэдыжащ, институтри зэхуащӏыжащ. Ахэм я гъусэу. Ар елэжьащ и икӏэрей тхылъ Мылъкум ефӏэкӏ хъугъуэфӏыгъуэ жыхуиӏэм. Ар къыщыдэкӏар 2002 гъэращ. Абыкӏэ фӏыщӏэшхуэ бгъэдэлъщ Джэрыджэ Арсен. Арсенщ ӏэрытхыр къыщыпэщӏэхуэм тхылъу къыдэкӏыным хуэзыгъэхьэзырар. Тхылъым и пэщӏэдзэ псалъэм Арсен итхащ мыпхуэдэу: Барэсбий хузэфӏэкӏащ дызэсэжауэ гу зылъыдмытэж е дызыщыгъуазэу щымытагъэххэ куэдым адыгэнэрэ адыгэгукӏэ ириплъэжу ди щхьэр лъагэу дэзыгъэлъагъуж ӏэджэм адыгэпсэр къыӏуигъэкӏэжын. Щӏэныгъэлӏым къыджиӏэ хуэдэщ дагъэцӏыкӏухукӏэ, дагъэпудыхукӏэ дэри зетшэхыурэ дыжьыгъейуэ дэр дыдэм ди фӏэщ хъужа щхьэкӏэ, феплъыт адыгэ тхыдэмрэ адыгэ зэхэщӏыкӏымрэ я лъабжьэ щӏэлъ хъугъуэфӏыгъуэхэм. Нобэ хуэдэу Барэсбий сигу къыщызгъэкӏыжкӏэ, зэзэмызэ си щхьэ къохьэр, Ярэби, мы си шынэхъыжьым и гъащӏэ псор си лъэпкъ жиӏэурэ ихьащ, хузэфӏэкӏ къигъэнакъым, атӏэ зэхэщӏыкӏ гуэр къыхукъуэкӏыжауэ пӏэрэ, жысӏэу. Сэ сызэрегупсысымкӏэ, тхылъхэр зыӏэщӏыхьахэм, си лъэпкъыр фӏыуэ зылъагъухэм Барэсбий ноби тхьэгъэпсэу хужаӏэр. Абы къыщымынэу, Хьэбэз къуажэ паркым и нэхъ щӏыпӏэ дахэм и фэеплъыр ягъэуващ. Барэсбий и фэеплъ гъэувыныр къезыхьэжьахэр, абы щӏэлъэӏуахэр япэрауэ Адыгэ псалъэ газетым и ӏуащхьэмахуэ журналым и редакцэм и лэжьакӏуэхэр, Дунейпсо Адыгэ Хасэр, Адыгейм щыщ еджагъэшхуэ щӏэныгъэлӏхэр, Къудей Светланэ, Хъуэткъуэ Самир сымэ, ахэр куэд мэхъур, Хьэбэз Адыгэ Хасэр, нэхъыжьхэм, зауэм, гуащӏэдэкӏым и ветеранхэм я зэхуэсыр, Барэсбий здеджа Хьэбэз курыт еджапӏэм и лэжьакӏуэхэр, къуажэдэсхэр, псоми тхьэгъэпсэу яжызоӏэр. А фэеплъым тетыр мыращ: Хьэкъун Барэсбий Исуф и къуэ, щӏэныгъэлӏ, къэхутакӏуэ, адыгэ этноботаникэм и лъабжьэр зыгъэтӏылъа. Щӏэныгъэлӏым пхъуищ иӏэщ. Ахэр Мадинэ, Динэ, Сусанэ сымэщ. Щыми я унагъуэ яӏэжщ. Мадинэ щӏалитӏ, Динэ хъыджэбзитӏ, Сусанэ зы щӏалэ. Хъыджэбзищми щӏэныгъэ нэхъыщхьэ зрагъэгъуэтащ. Адыгэхэм зэрыжаӏэу жысӏэнщи, псори зэбграхащ. Зыр Черкесск, етӏуанэр Ростов, ещанэр Ставрополь къалэхэм щопсэу. Цӏыхушхуэщ Хьэкъун Барэсбий Исуф и къуэр. Уасэншэщ адыгэхэм папщӏэ абы илэжьахэр. Ар нэсу дэтхэнэми къыщыдгурыӏуэн зэмани къэхъунщ, Тхьэм жиӏэмэ, ауэ нобэкӏэ езыр щалъхуа къуажэм, районым нэмыщӏ, абы и фэеплъ нэгъуэщӏыпӏэ щыӏэу тщӏэркъыми, узыгъэгупсысэщ. А лӏым къытхуигъэнащ и цӏэр щӏэдмыгъэкӏуэдын лэжьыгъэ, зылъытэн хуейри псом япэу къызыхэкӏа, зытелэжьа, зи блэкӏам ӏисраф хэхъухьа лъэпкъырщ. Адыгэхэм ди хабзи, ди бзи нэсу зэфӏэувэжыным зи гъащӏэр щхьэузыхь хуэзыщӏам илэжьар псыхэкӏуадэ тщӏы зэрымыхъунури дэтхэнэмкӏи бэянщ. Ар дэркӏэ цӏыху лъапӏэу, цӏыхушхуэу зэрыщытар ди щӏэблэм щапхъэ яхуэхъун папщӏэ хуэщӏыпхъэщ гулъытэ хэха. Лъэпкъыр щӏэныгъэншэу зыгъэӏуахэм я пцӏыр къыщӏигъэщащ япэрауэ. Къищынэмыщӏауэ, къытхужаӏэ псори и жьэм къызэрыхэкӏар Хьэкъун Барэсбий сэтей къищӏащ. Адыгэ къэкӏыгъэцӏэхэр мылъкум ефӏэкӏ хъугъуэфӏыгъуэ тхылъхэмкӏэ. А тхылъхэр щӏыналъэ куэдым щызэбгрыдзауэ щыпсэу адыгэ унагъуэ къэс щыхъумапхъэщ. Цӏыху цӏэрыӏуэхэм хуащӏ гулъытэ хэӏэтыкӏахэри хуэфащэщ ди щӏэныгъэлӏым. Къэхъунщ зэман, Хьэкъуным и къалэмыпэ къыщӏэкӏа а тхылъхэр димыӏамэ, дауэ дыхъунт щыжытӏэни. Фэ федэӏуащ литературэ зэӏущӏэныгъэхэр программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэхэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэм.